Yenna-d ass n ssebt usleɣmay n la JSK, Mass Yaman Selfani, di ttawil n taywant terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, belli tarbaɛt-ines thegga iman-is akken ad tqabel tin n Sṭif, xas akken i yenna-d tarbaɛt n Sṭif d tin yesɛan, akken t-id-yenna s trumit, la plus en forme actuellement di championnat. Yerna yenna-d belli la JSK ad terzu ɣer Sṭif akken ad d-tawi, akken ad d-terbeḥ timlilit-akini s yimyurar-ines i iheggan, i concentré-n i wayakini. Di tama nniḍen, yenna-d Zelfani belli timlilit mebla ma ḥeḍren yimferǧen am ṭṭɛam mebla lemleḥ. Yenna-d diɣenni deg wawal-is, yenna-d belli yella yiwen umyurar meẓẓiyen, 17 n sna, iwumi qqaren Buxalfa, ad t-id-ssalin ɣer l'équipe senior. Di lweqt ideg i d-yenna Saɛdu, Nabil Saɛdu, i yeblisin, c'est une perte i terbaɛt n la JSK, yettmenni-yas ad d-yuɣal s lɛejlan. Ad d-nini kan belli timlilit n Sṭif akked la JSK ad d-tili ɣef 5 n tmeddit n wass n lḥedd, wa ad d-tɛeddi di tilivizyu, d timlilit ara d-yilin deg unnar n 8 Maku 45. Ad d-nesmekti diɣenni belli Sṭif tura attan deg umkan wis sin mbeɛd mi terbeḥ ass n ssebt Lmuludya n Lezzayer zdat Magra s 3 yiswiyen ɣer 2, ma d la JSK tṣubb-d ɣer umkan wis rebɛa.